Чӑваш Енре 1500 ҫурта шыв илме пултарать. Вӗсенчен ҫурри Улатӑр тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ейӳпе кӗрешекен комисси вырӑна ҫитсе лару-тӑрӑва тишкерчӗ. Улатӑр тӑрӑхне кашни ҫулах шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Сӑр юхан шывӗ 730 сантиметра ҫитсен ейӳ тухать. Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнчи 13 сехет тӗлне вӑл 425 сантиметрпа танлашать. Талӑкра шыв шайӗ 37 сантиметр хӑпарать. Улатӑр хули шыв таппине кӗтсе илме тӗплӗн хатӗрленет. Ҫӗре яхӑн ҫын унпа кӗрешме хутшӑнӗҫ. 30 техника явӑҫтарӗҫ, ишмелли 5 хатӗрпе усӑ курӗҫ. Кирлӗ пулсан вӗсен шутне 7 ҫитерӗҫ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑнсене шкулсенче йӗркеленӗ. Вӑл килет пӗр кунтан, ик кунта ҫакӑн пек тапхӑрлӑх. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑта эпир сыхӑ тӑмалла. Пирӗн хӑтару ӗҫӗсем паян хамӑрӑн палӑртнӑ ӗҫсемпе ӗнтӗ кимӗсем лартса тухма, вӗсене илсе тухма тӗрлӗ шайлӑ моторлӑ кимӗсем, пропеллерлӑ пирӗн ҫунасем илсе тухма яланах хатӗр эпир вӗсене. Ытларах ӗнтӗ вӑл вырнаҫнӑ пирӗн ҫак пысӑк Сӑр шывӗ тӑрӑхӗнче ялсенче тата Атӑл тӑрӑхӗнче ялсенче. Ейӳ ыйтӑвне татса пама дамба пулӑшмалла. Ӑна 2023-мӗш ҫулта тума палӑртаҫҫӗ. Дамба ҫӗклессине 2012-мӗш ҫултанпа сӳтсе яваҫҫӗ. Ун чухне 200 ытла ҫурта шыв илнӗ. Анчах та лав вырӑнтан та тапранман. Проекта 2012-мӗш ҫултах хатӗрленӗ. Хӳтӗлев сооруженин тӑршшӗ 8 ҫухрӑма яхӑн, ҫӳллӗшӗ 6 метра яхӑн пулмалла. Дамбӑна ҫӗклеме пуҫламаннин сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Чи ҫивӗччи – ҫӗр лаптӑкӗсене хула пурлӑхне куҫарасси. Дамбӑна вӑхӑтра ҫӗклес тесен ку ӗҫе хӑвӑртлатмалла терӗ Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бетертдинов. Халӑхпа тӗплӗнрех ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.